Udah ketemu masa iya nge-follow kan. Iya. Waduh. Berarti kan salah semua ya. Lagian ente minta validasi ke Dustin itu. Yang kalau senyum langsung kelihatan amandel. Dalam. Keluar ya Maya. Ambil napas dari hidung. Tahan dulu. Ambil napas. Oh. Nggak bisa, dia harus ambil napasnya. Ambil napas dulu. Nah. Keluar. Dah ya. Amak kasih solusi. Tenang, dia tenang. Dia emang harus Hilang penyakitnya tapi hilang nyawa. enggak, itu akan hilang. Oke langsung Coba. ya. Tutup mulutnya. Tutup mulutnya. Nah. Tutup mulutnya.